Komið sæl blessuð og velkomin í hlaðvarpið okkar, von ráðgjöf, hlaðvarplausnarinnar. Hvað segirðu gott bara? Sé bara ágætt. Er það ekki? Ég ekkert mikið meira en það samt. Hvernig fer nýtt ár Nei. í þig? Heyrðu, það leggst bara ágætlega í mig. Það er alltaf bara einhverjir 4 dagar búnir að því, sko. Já. Veðrið leggst ekkert sérstaklega vel í mig, en Snjór? já, bara, þú veist, nei, það er bara kalt. Mér finnst alltaf að vera snjór að vera hlýtt, sko. En það alltaf gengur ekki upp. En það er svo sem ekkert eitthvað nýja fréttir að ég sé ekki tryggðan þessu veðri hérna á Íslandi. En við erum með umræðefni. Við erum með umræðefni. Hvað ætlað þú að gera á þessu ári? Barbara? Ég ætla að lifa af. Það er algjörlega fyrsta markmið. Það er að lifa það bara af. Lifa það af. Annað er ekki bara að lifa það af, heldur reyna að gera bara svolítið vel. Já, það er geggjað. Já. Það er mjög gott, sko. Og hvernig, þú ert ekki að byrja að fara ræktina og ert í ykkur svona... Já, ég var ekkert að byrja á því, sko. Nei, þú ert búin að halda það við þetta núna í hvað lengi? Heyrðu, 17. nóvember var dagurinn þar sem ég ákvað að hætta að vera... 1,5 mánuð kom ég það? Hálfviti. Ég notaði reyndar annað orð, en þá ákvað ég bara allt hálfkák reyndist gagnlaust. Ok. Að ég þyrfti að gefa í. Ok. Ég er búin að reyna ýmislegt. Já. Ég er búin að reyna margt og Og mikið? Já, alltaf einhvern veginn bara, já, nú ger ég þetta maður, nú fer ég og tek heilsunni í gegn, nú bara byrjar þetta og búin að prófa margt og fara í alls konar hópatíma, einkaþjálfun í hópatímum eitthvað og svona makrós og crossfit og allt þetta, ég er búin að prófa allt. Vá. Og svo langar mér svo að segja og ekkert af þessu bara árangur, en það er ekki alveg satt vegna þess að allt þetta er að bera árangur fyrir rosalega marga, en það bara gerði ekki fyrir mig af því að ég fylgdi ekki alveg öllu reglunum, sko. Þannig að núna er ég byrjað aftur og búin að vera síðan í lok nóvember og fékk mér svona einkaþjálfara sem er online, sem ég svo sem alveg búin að prófa áður, nema þessi er íslenskur, frændi minn. Já. Ég hef heilmikla trú á honum og mér að við séum að ná árangri saman. Ok, geggjað. Það er mjög gott. Þú er búin að halda við þetta 1,5 mánuð. Þú ætlar að taka þetta ár með trompið, eða ekki? Jú, og það er ekki nema bara, þú veist, eitthvað 2 aðgerðir planar á þess ári. Það er yfirleitt það sem slær mig út, sko. Já. Það er alltaf þess aðgerð. Ég segi oft, ég er tilbúin til tréverk og taka svo mikið úr mér, sko. En já. Og hvernig er að vera heilbrigðari með heilbrigð sál í hraustari líkama? Já, eins og ég segi, þetta er alltaf að byrja. En ég er farin að sjá árangur og það er það sem heldur mér vefni. Og hvað er þetta að æfa? Vörklass. Og af hverju þetta að æfa vörklass? Ég bara elska þetta. Það ekki? Jú, það sem ég elska við þetta er, það eru stöður út um allt. Akkurat. Þetta er bara opið á mismunandi tímum. Þú veist, ég get farið þar sem ég langar að fara. Ég gæti, ef ég vildi, skellt mér í sund. Já. En við vitum að ég er ekki mikið að smella mér í sund. Ekki mikið. En það sem ég er svo geggja er spæð. Já, þú ert í betri stofunni, eða ekki? Já. Og þú fæst, ég fór í betri stofuna fyrir 2 árum þegar ég byrjaði, cirka, var ekki 2 ár síðan ég byrjaði? Jú, rúm, jú. Já. Já. Og þá fær makinn betri stofuna bara á klink. Já, eitthvað makakort eitthvað. Já, sem er bara eitthvað smá eða ofan á áskriftina, sko. Já, ég veit ekki, þú ég held að það er eitthvað 80 skall ofan á, þú veist, það er svona að borga vanlega. Já, getur alveg verið. Þannig að það er afsláttur ef að fólk, ég held að sé með þessa fjölskyldu, en þú er ekki alveg að fara með það, en það er allan fyrir makan. Já, og við förum stundum saman í betri-stofuna. Og það er nú gaman að segja frá því. Já. Að við erum byrjuð með það sem að ég lofaði síðast þetta, stefnumót mánaðarins. Akkurat. Og stefnumót mánaðarins er Laugarsbað. Það er 2 fyrir 1 ef þú sýnir að þú sé búin að læka þáttinn okkar á Spotify eða einhverju podcast veitu.
hlaðvarpið eða sýnir að þú setja póstlista lausnarinn og getur sett á hann á heimasíðun okkar lausninni, að þá færðu sem sagt 2 fyrir 1 í Laugarspa og mælum við með því. Já, og þetta er að Já. aðgangseyrinum, þetta er ekki af öllu að nynni eða eitthvað svoleiðis, en það væri það Nei. svolítið mikið, en þetta er alveg, það er geggjað að fara, þú veist, ef maður er að æfa, fara saman á æfingu, fara svo þarna niður, taka þarna gufurnar til skiptis og kalda pottinn og heita pottinn og svo er þetta að smetla sér bara í hádeginu þarna og fá sér hádegisverð. Já, við höfum gert þetta og mér finnst þetta æðislegt. Mér finnst gott að taka æfingu, fara síðan niður, alls konar gufur. Hvað er uppáhaldsgufan þín? Ég fer yfirleitt alltaf, ég fer alla mótna þarna, sko. Já, ég veit þetta. Ég fór að hugsa, sko, fjárfesti sjálfum mig fyrir 2 árum og ég tek mér alltaf, ég tegi alltaf í gufunni niðri, ég fer alltaf, svona 80% tilfella fer ég inn í infraröðu og þar tegi ég og er í svona 22 mínútur í íhugun og aðeins að skoða daginn sem er að koma og leiða mér aðeins að setjast í sjálfa mig fyrir daginn og undirbúa mig. Já, og svo er líka oft í spjalli og lendir svona í spjalli. Svo lendir maður í spjalli þarna líka, daginn og veginn sem getur verið mjög skemmtilegt. Já. Og maður þarf svona ofta að passa sig í spjallinu. Ég get dottið stundum í að vera að spjalla um eitthvað leiðilegt eða eitthvað sem er að pirra mig. Það er ekki gott. Já, það verður að tala um þá stjórnmál. Stjórnmál eða eitthvað svona, þú veist, að það sé ekki búið að móka kvöldurnar. Já. Eða hirðarvisli heima hjá okkur. Og ég finn alveg að ég byrja daginn á því, þá dettur hann, það er ekki góð byrjun á deginum, maður byrjar í ykkur svona, þá er maður eiginlega svona í þeim gír svona fram eftir deginum. Er það dagarnir þá sem kemur heim og leiðilegur? Já, örugglega, þá kemur leiðilegur heim. En þú veist, það er svona, að því að það er janúar og það er allir að setja sér einhver markmið og allir að vonandi, fólk að hugsa hvernig ætla ég að hafa þetta ár. Að því að ef þú ert ekki með plan og ert ekki með sko, eitthvað visuált í höfðunar hvert þú ert að fara þá sjónrænt þá segi ég stundum sko, þú veist, þá erum við bara eins og eitthvað flöskuskeyti út á sjó og vitum ekki hvað gerist. Nei. Og þetta verður bara enn eitt ári sem við klárum og föttum að það er búið einhvern veginn á næstu áramót og áorkum ekki miklu. En svona þessi persónulega velferð, líkamleg heilsa og andleg heilsa, þú veist, og ég vil við ætlum nú að ringja í einn sem er stundum kallaði geitin í líkamsræktinni á Íslandi í næsta þætti. Við bara komum ekki græjanum í gang núna. Nei, þetta er nýja græði, það þarf að læra á þetta. Það þarf að læra á þetta. Þið Maggi finna út úr þessu. En fram að því að þá ætlum við svona eitthvað aðeins að vera velta fyrir okkur, þú veist. Hvernig byrja maður? Göngutúrar, er það ekki hollasta heilsuræktin sem þú getur farið í? Jú, sko fyrir þá sé ráða við það. Það er heldur ekkert allir og ég meina og veðrið er heldur ekki að hjálpa okkur með slappið og þetta en sko ég þarf að taka 9.000 skref á dag. Já. Það er pínu flókið þegar maður vinnur sitjandi allan daginn. Já, á rassinum. Og í gær að þá Ertu bara á rassinum í vinnunum alltaf? Æ, baldur. Og í gær að þá var nú bara hvaða dagur er gær? Föstudagur? Já, maður rugla svo yfir jólin á hvaða dagur er okkar. En þá var ég að vinna. Og svo kom ég heim og ég átti alveg 5.000 skref eftir og ég sagði glætan, ég er ekki að fara út í þetta slapp sko. Þannig að ég smelti mér bara í Egilshöll og ég reyndar fíla mjög mikið að æfa þar, sérstaklega á mótnana, af því að það eru svo fáir. Ég er svona introvert. Mér er svo gott að sé fáir, þeir ekki býða til tækjunum og svona. Ég get alltaf bara gengið allt, það er mjög sjaldan að segja eitthvað upptöki, en allavega, ég ætla að gera það. Þá fór ég bara brettið, kláraði þetta bara þar, kvistbám, búm, og svo bara heim. Þannig að 9.000 skref, já, maður getur líka gert þetta inni, sko. Ég er búin að stúdera þetta rosalega mikið með hreyfinguna, síðustu 2 ára er ég búin að vera fixeitaður á þetta. Þú er bara búin að gera þetta síðan 17 ára. Já, en svona síðustu 2 ára á svona hvað er samkvæmt nýjustu rannsóknum og svona. En þeir segja sko að 3 stuttir göngutúrar sé betri en 1 langur. Segjum að lappir 4 kilometra í eitt skipti eða lappar bara kilometri 3 þá er það betra. Það er betra að deila sér við daginn og það er sérstaklega gott að taka stutta hreyfingu eftir máltíðir ef það hafa kost á því. Þá er það algjör snilld og bara byrja okkur litlu.
En og þú gerir þetta, þú ferð oft svona eftir matinn. já, ég Og geri það. þú eiginlega þarft það er svo gott að ég fekk hund. Já, já, einmitt, þá Akkurat. ég samþykti loksins hundinn og nú endaði þetta eins og ég held, ég að labba með hann á kvöldin. Já, þú ferður örugglega meira með hann en margur. Já, en það er og bara teygjur og byrja bara rólega, bara byrja á Já. okkur sem ég getur staðið við. Það er svo gott að standa við það sem við ætlum að gera. Mhm. Og svona, ef við ætlum að stuðla að þessu heilbrigði á þessu ári og gefa okkur raunhæf markmið og þá er oft talað um smart markmið, þau eru skýr, mælanleg, aðgengileg, raunhæf og tímasett. Já. Þannig að það sé skýr, að ég viti hvað ég ætla að gera, ég geti mælta, Mhm. skilurðu, þú veist, að það sé aðgengilegt og raunhæft líka, ekki vera að segja, það er allt og margir sem að bara, þú veist, hætta öllu og bara komið í janúar, ætla bara að hætta sykri, hætta þessu, fara á full í ræktina og svo bara ertu sprungin eftir hérna 2 vikur og Ætla þú að fara allir all in. Já, Já. ég maður eftir einum hérna félaga mínum hérna þegar ég var í sveitinni að þá ætla hann að fara í svaðalega hérna Tiltækt. í hérna Sjálfan sig. með hegrun og var ég ætla bara að drekka vatn núna og bara, þú veist, og svo var hann bara komin í rækjusalati þarna eftir 3 daga og þá sagði einn einmitt við hann, viltu ekki allavega að fá þig vasklas með rækjusalatinu? og það er svo oft þannig og þetta tengi ég við, ég var svo mikið svona bara út maður bara allt eða ekkert og ég þurfti að hætta því svolítið þegar að koma að stuðla þessu heilbrigði Mhm. til þess að setja mér svo raunhæf markmið það, þú veist, farðu í 3 göngutýr eða 2 göngutýr á dag 3 viku, prófaðu það til dæmis eða, þú veist, og skrifaðu niður 1 atriði á dag sem þú ert þakklátur fyrir. Mhm. Ég segi við alla sem eru hjá mér í meðferð að skrifa niður 3 atriði á dag sem þú ert þakklátur fyrir Mhm. og ef það er eins og ég var þakklátur fyrir þig, Mhm. þú veist, þá myndi ég segja bara rosalega þakklátur fyrir X, Y og Z En byrju hvað þið er ekki og setja? bara þakklátur fyrir hvað stendur alltaf vel með mér. Já. Já. Og hlúa að þessum samböndu sem við erum í og fara ef við erum í parsambandi, þú veist, eða ef við erum í samband við börnin okkar, þú veist, að fara með þeim á stefnumót. Mhm. Og við erum búin að tala svolítið um Laugarsbá og það sem ég elska við það, Mhm. ég elska að þurfa ekki að taka með mér henglaði. Já. Og ég elska þessar stundir sem ég á þarna á mótana, þær setja mig algjörlega inn í daginn, Mhm. þú veist, og það er bara rosa gott að taka kaldapottinn og allt þetta eftir á. En svo erum við líka með annað stefnumót í gangi sem er Grazie. Grazie mille. Og það er á mánudögum til Mánudag, þriðjudag og miðvikudag. Já, mánudag, þriðjudag og miðvikudag að þá er 20% afsláttur Já, á matseli. af matseli hjá þeim. Það er rosalega gott tilboð. Við höfum farið þarna. Já, og það er alveg geggja, sko. Já, þetta er stemning að fara þarna. Þetta er alveg ítalst og maturinn er góður, Já. mjög góður. Þjónustan var frábær sem við fengum. Já, þetta er rosa ítalst. Við náttúrulega elskum Ítalíu. Ég veit það. Og Það vita þetta er allir. svona, ég myndi segja, þetta er svona nálagast því sem að maður kemst að fara á restaurantum inn á Íslandi. Það er svona mjög nálægt Ítalíu, Já. myndi ég segja. Þannig að það er ótrúlega gott. En þeir eru með Ítala sem eru að vinna hana. Já, og Í konan eldhúsinu. sem gerir tiramisúið er ítölsk Já, og já. þetta er hennar uppskrift. Akkúrat, Þannig að sko. þetta er, já, við mælum með því. En Og, hvað? já, en kannski að þú segir mánudag, þriðjudag, miðvikudag. Mhm. Þú vilt kannski fara Já. yfir það, af hverju er það mikið, ok, Ég segi, umorða þetta, af hverju er mikið, nei, þú veist, af hverju að velja mánudag, þriðjudag, miðvikudag. ég get alveg sagt eitthvað, ég spyr öll pörin, ég er búin að spyrja pör í mörg ára út í stefnumót og skipa þeim að fara á stefnumót og neyða öll að fara á stefnumót og reyna allt til að koma þeim á stefnumót og stundum þar ég bara að segja við þau, sko, þú veist að núna ef þið fara ekki á stefnumót í þessari viku þá þurfum við að horfast í augu og segja ég ætla ekki að forgangsraða þér í þessari viku. Já. og af því það er það sem þetta heitir. Já, þetta er forgangsröðin. Og þeir sem er á reglulegum stefnumótum eru í miklu betra parsambandi heldur en hinnir. Og ég segi mánudag til miðvikudag, af hverju? Að þetta eru hlutlausu dagarnir í vikunni, oftast. Langoftast. Og þá segir eitthvað, já, ég er í vaktafinu, ok, þá er það þriðjudag þessa viku og miðvikudag hinna vikuna. En festa þetta niður. Af því að ef þetta er ekki fast,
í fyrsta lagi, þá, já, við förum alltaf einu sinni, þá glemist þetta. Já. Ef þetta er 50 föstudag, laugardaga, skilurðu, þú veist að þá er svo oft eitthvað annað í gangi á þessum dögum, okkur er boðið afmæli, það er eitthvað að gerast í vinnunni, þú veist, eitthvað svona fjölskyldutengt sem að gerist og við þurfum að fara í og leið og deytið dettur út einu sinni, þá er afar líklegt að það detti út líka í næstu viku. Ef það er búið dett út 2 dagar í röð, 2 vikur í röð, þá er mjög líklegt að það sé bara horfið. Já, en það er kannski líka mikilvægt að tala þú veist, eins og þetta, að þú ert að segja, þú veist, ákveða einn dag, þá er þetta tímasett, eins og þetta smart sem varst að tala um hann áðan, þess að sé tímasett, vegna þess að fljótlega bráðum eitthvað tímann seinna, það er ekkert í dagatalinu. Nei. Og ef við ætlum að viðhalda heilbrigðu, góðu parsambandi og eða byggja upp gott heilbrigt parsamband, þá þurfum við að setja í forgang. Ef ég myndi bara mæti vinnuna svona seinna eða bráðum eða fljótlega hipsum haps eitthvað, það er mér bara sagt upp. Er það ekki? Það þarf að taka þetta alvarlega. Og þegar ég segi þetta, þá er ég bara svona, byrju, er ég búin að klóra á deytunum eða varst það þú? Góð spurning. Já, var ég held ég. Það er að fara eitthvað að gera í þessu. 100% rétt, sko. En það er, og þegar að við eigum þessi stefnumót, maður sér það bara, þá eru tengslin miklu betri og líður okkur miklu betur. Hvernig getur þú gert 24 besta árinu bara? Hvað ætlar að gera? 24 það búið? 25, minna ég. Hvað, byrju, varstu með eitthvað vitlaust Já, ég skrifaði þetta vitlaust. Já, þú gerðir það? Já. Hvernig get ég það? Já. Með því verðum plan. Það er algjörlega svo mikilvægt að ég held að fólk gerir sér ekki grein fyrir því fyrir en allt og seint að lífið þetta er bara búin að vera, þú veist, alltaf eins. Groundhog Day bara. Svona status quo, ár eftir ár, vinna, sofa, borða, þú veist, einhvern veginn og svo verður óánægðir í vinnunni og þú veist, og ég held að einhver rannsókn sem skoða, þá held ég að 75% af fólki vinnur hjá fyrirtækjum bara til að fá laun. Það er rosalega há prósent og þetta er sko í 19 ára könnun sem var gerð mörgum löndum og þetta var á Íslandi. Þetta er alveg risastór könnun og það þýðir að bara að 75% af fólki er ekki að vinna við eitthvað sem það elskar að gera af því að það er ekki með eitthvað plan. Eða þú veist, ef þú ert að vinna við eitthvað sem þú fílar ekki að gera, náður í menntun eða fyndu hvað þú elskar að gera og settu bara að því að það er aldrei á seint. Hvað varst þú gömul þegar þú útskrifast sem fjölskyldu? Það er ræðingur. Já, fyrir einhverjum árum síðan. Hvað 2018, hvað er þá 45? Akkurat. Okay. Jú. Þannig að þú veist að fólk heldur og það eru alltaf seint. Þú veist, ég var að klára háskólagráðu á síðasta ári. Sko, ég kallaði þetta bara late bloomers. Það tók mér bara smá tíma að ákveða þetta. Ekki það ég hef búin með þetta í maganum en svo bara mástu eignast eitthvað barn og svona, þú veist, að því að lífi gerist og það er allt í lagi. En þú veist, ég kláraði þetta, fór beint í þetta og mér finnst þetta frábærstar og ég, sko, þó svo að það komi inn á milli svona hugsun hvað er einfalt að eiga bara eitthvað svona búð. Svona eitthvað svona sem ég vil kalla heilulaust, bara eitthvað, já, vantaði 2 flöskur þessu ekkert mál. Eða skilur, en auðvitað veit ég ekki heilulaust að reka búð. Nei, ég veit það, ég er bara að tala um að vera starfsmaður inn í búðinu. Og ekki samt þeirra sem ekki segja það. Ég hef alveg verið starfsmaður í búð. En þú veist hvað ég meina. Þetta er aðeins öðruvísi. Kannski svona eilítið minni ábyrgð í mörgu. En sko þetta sem þú ert að lýsa, ég segi þetta er svolítið svona sleepwalking through life. Þú að labba bara í gegnum lífið einhvern veginn hálfsofandi og missa af. Ekki gott. Og ef maður vaknar upp við það, ég er bara pínu búin að missa af. Að ekki fara ég að berja þig fyrir það, þú veist, niður, þú veist, bara hvað ég er ömuleg, eitthvað svona. Heldur bara, já, það er bara svolítið rétt. Hvað ætla ég að gera í því? Og af því að við vinnum ekkert nema að vera með eitthvað plan. Þetta er svo, þú veist, ég fór í þetta háskólanám, þú veist, þetta var 2 ára mastersgráða og það var bara búið að plana fyrir mig, þessi áfangar eru þessa þú veist, þetta er svona, hér er próf og hér er verkefnaskil og þannig náði ég þessu. Akkurat. Og af því að það er plan. Og ef við erum ekki með neitt plan, þá gerast rosa litlir hlutir og það er eins með þetta þegar við erum að tala um þú veist, þessa heilsu,
það er svolítið fókusin okkar hérna núna, er það ekki í janúar, jú. að heilsa er ekki alltaf bara líkamleg heilsa, en það skiptir ofsalega miklu máli að hafa hana. Því að, þú veist, ég hef einu sinni verið á þeim stað eftir mikil veikindi, þú veist, ég gat ekki einu sinni, sko, þvegið mig sjálfum hári, ég gat ekki lyft höndunum Það er rosalega. og eina einhvern veginn óskin er að sko, eiga þessa líkamlega heilsu. En líkamlega og andleg heilsa, þetta helst í hendur og það skiptir svo miklu máli að við séum sko, að vinna með þetta saman. Þannig að það er klárlega eitt af sterkri sjálfsmynd og sjálfsumönnun að hugsa vel líkamann. Já, Það er klárlega mælikvarði á hvernig ég sé sjálf á mig. og líka þetta sem varst að tala um áðan og segir þetta stundum í svona neikvæð umræfni. Á hverju erum við að mata þú sálina, andan? Já, ég þarf að passa mig þarna, sko. Þess vegna fór ég að æfa á morgnana svo ég þurfti ekki að vera að pirra mig á umferðinni og þrengingunum í götunum. Þú losnar við það. En sko, það eru 3 atriði sem ég skrifa þetta niður sem eru til að gera 25 að besta árinu. Það er að hugsa heildrænt, setja líkamlega og andlega heilsu og sambönd, sjá þessa stóru mynd og fjárfesta í öllum þessum þáttum. Fjárfesta í sjálfum, fjárfesta í samböndunum, fjárfesta í heilsunni, líkamlegu og andlegu. Að setja tengsl í forgang. Tengsl eru það sem gera okkur hamingjusöm og það eru bara til þrenns konar tengsl. Það eru tengsl við mig sjálfan, það eru tengsl við fólk, annað fólk. Svo ef ég á okkur tengsl við aðra mátt eða eitthvað svoleiðis, þá eru tengsl upp á við. Fyrir utan þessi 3, þetta trend er það sem veitir fólki varanlega hamingju. Og þá er ég ekki að tala um, skilur, alveg gaman að fá nýjan bíl en þú gleymir því, eða það er gaman að fara til útlanda og allt þetta, en það veitir ekki þess að varanlega hamingju, skilur, það eru tengslin þín við þig inn á við, eða tengslin þín við fólkið þitt sem að veita þess að hamingju eða við þín aðri mátt. Og svo er það sko að vera vinur þinn. Já, þetta er það sem ég var þín besta vinkona. ótrúlega lélegur í og þetta er það sem ég er búin að vera að taka máli núna. Nú er ég búin að vera að vinna þess með sjálf á mig og það er þetta sko að ég er búin að gefa af mér. Þú veist, hvað er þetta, bara 17 ár síðan að ég, þú veist, hætti í glæpum og eitthvað og fór að snúa mér að hjálpa fólki og ég var alltaf að gefa af mér bara, þú veist, alltaf bara, þú veist, einhvern veginn. Og það sem ég fattaði núna með æðislegum aðila sem ég er að hitta, er ég bara algjörlega búin að gleyma sjálfum mér. Þú veist, að sýna sjálfum mér hjartans meðhöndlun. Að sýna sjálfum mér, þú veist, þessa gleði sem ég á, þú veist, að beininu inn á mig. Að sýna sjálfum mér hugrekki að horfast í augu við sjálf á mig. Þú veist, að vera með þessa hjartans meðhöndlun á mig. Að eiga hana frið innra með mér. Og það er búið að vera ótrúlega gott og mistök, af því að það er kannski það sem heldur aftur á svo mörgum, vil ekki gera mistök eða þú veist að passa sig eða já ok, nei ég gera mistök, ég ætla bara að hætta en sko mistök eru bara vörður á leiðinni í áttina að því hver þú ætlar að verða og ef þú lærir af mistökunum þá eru mistök viska. Já, og eða ekki? Jú, sko reynslan er mikilvægust alls ef við lærum af henni. Akkurat, og sá sem að gerir engin mistök er sá sem gerir ekki neitt. Ég held að sé svolítið, þannig ég ætla að reyna að finna ég var með einhverja mynd sem ég vistaði. Leðu okkur að sjá. Ég held að kannski ekki að lefa ykkur að sjá hana, ég skal lesa. Don't call me lucky, ekki kalla mig heppin. I failed more times than you tried. Mér mistókst mun oftar en þú reyndir. Já. Og það er þetta með mistökin, þú veist að og varst að tala um þetta stoppar svo oft fólk, þú veist það er svo hrætt við að gera mistök, hrætt við að klúra ykkur hlutum og þá fer það oft ekki að stað. Akkurat. Að það er fyrir hann búin að ákveða að það mun ekki takast. Þetta byrjar allt bara á því að reima skóna. Og svo setur bara annan fóti fram fyrir hinn og þú tekur fyrsta skrefið. Allt byrjar með fyrsta skrefi. Meira sé bara sá sem hleypur maraþon, það byrjar allt á einu skrefi. Já. Og ég ætla ekki að segja ég geti hlaupið maraþon í dag, bara engan veginn. En aftur á móti ef ég myndi æfa mig, þess að þjálfa mig og það byrjar á einu skrefi, að þá gæti ég mjög líklega bara hlaupið maraþon, ég veit ekki, þú veist þess vegna næsta hausti eitthvað, ég er samt ekki að fara að gera.
það er ekki íþrótt sem myndi passa mér en skilurðu Mhm. og, Já, og, það bara er, mjög vel. og það er eins með þetta þú veist að þú að segja nú ertu eitthvað að byrja að gera eitthvað já, þú veist, ekkert að byrja í fyrsta sinn en það sem að heldur mér við efni núna það sem gera það er að ég er að sjá árangurinn Mhm. og ég finna hann Mhm. og það er svona drifkraftur minni að halda áfram Mhm. þegar ég sé ekki árangur þú veist, þá er ég ekki að nenn að vera þarna Mhm. þú veist, þá bara sé ég ekki pointið með því að vera að gera þetta Mhm. en árangur er náttúrulega bara af því ég er að leggja inn vinnuna Já, en svo líka sko tekur tíma stundum að sjá, stundum er árangurinn líka bara að mæta einhvers staðar. Ef fattar, hann þarf ekki endilega að vera það var þannig sýnilegur. bara klálega í byrjun hjá mér Já, þú veist, það bara árangur getur verið og það er sko reglulega litlar breytingar eru lykillinn að varanlegum lífstílsbreytingum. Journal of Behavioral Medicine 2020, þetta er eitthvað mjög flott þetta er eitthvað geggja tilvitnun í þú veist, í rannsókn já, að þú veist, það er þessar litlu breytingur. Þetta er það sem ég sé líka þegar maður er að hjálpa fólki að breyta litlum hlutum. já, Þú veist, að það verða stóru hlutirnir síðan þegar þú ert búin að breyta nógu mörgum litlu hlutum. mhm, Og ef þú gerir til dæmis, setur hún í daglega rútínu, þú veist, að leggja bílum aðeins lengra frá, þú veist, að taka stigann en ekki liftuna. mhm. Svo að Hannes vinnur okkur segir alltaf, þú veist, að stigar eru tækifæri. já og þetta er bara það sem varst að tala um áðan þú veist, það er þessir litlu hlutir Já, skilurðu, þú veist að ef við ætlum að sjá einhverja stórkostlega breytingu þú veist að það þurfi að byrja þú veist, þetta er vaninn já. að fara úr einu vana yfir í annan og það tekur tíma og svo vindur það upp á sig og við byggjum óna það Mhm. þess að þetta byrjar allt einhver staðar og ég veit bara með mig eins og árangur sem ég er að sjá núna sko ég er alveg búin að fara í ræktina ég er alveg búin að mæta 3 í viku eða eitthvað í einhvern langa tíma þetta er mataræðið Mhm. það var það sem ég fannst einhvern veginn hræðilegt ég veist að bara glætan þú sagði rækjusald án og ég alveg nei ég borði ekki rækju sko ég skilur það er bara eitthvað svona sko, þetta fannst mér erfitt Já. og að byrja ég hitti einu sinni mömmu vinkonu dóttur okkar í búðinni og hún var að kaupa okkur, ég segi já nei ég get nú ekki lyft með þetta núna og hún segi ha í desember og ég segi já veist að það er bara engin tími betri en einhvern veginn í desember þú veist að byrja í einhverju, þetta er allir tíma góður en fyrir mig að því ég alin upp á sykri að setja sko sykurmola í appelsínur þú veist að bara sykur alls staðar á borðunum og mola sykur maður bara átan og að þá fannst mér þetta erfiðast en svo fekk ég mataplan hjá þessum frænda og mér finnst þetta bara æðislegt þetta er ekki svona vont, þetta er bara gott ég hlakka til Mhm. þú veist, og það náttúrulega hvetur mann áfram Mjög gott sko. Þú veist, þannig að það er þessar litlu breytingu. Svo er líka gott að breyta vönum, gera eitthvað annað í staðinn. Þú veist, með eitthvað algjörlega. ávana, þú veist, Já. breyttu vananum í eitthvað annað. Það er miklu betra heldur en að hætta einhverju. já, Andleg heilsa, gefðu þér bara, byrja á 3 mínútum eða 4 mínútum eða 5 mínútum. Það er svo bara íhugar, bara sér fyrir daginn, stoppaðu aðeins bílinn ára og ferðin í vinnuna. Þú veist, stiltu það aðeins. taktu Dragðu púlsinn túlstandan, andaðu. Hvað sagðirðu? taktu púlsinn Taktu púlsinn. Og hafðu markmið eina jákvæða samverustund á viku með makanum á lágmarki og þeim sem að þú veist þú elskar og það er líka sko að fjárfesta í samböndum er að fjárfesta í okkar eigin veljan já, það er þannig sko við erum sköpuð til tengsla já, það er bara alveg þannig sko það er máli og ég meiri segja, ég vitna stundum í Gísla Uppsölum já, að því ég veintum að ekki að hann var bara einn ég segi nei ef þú sást viðtalið við hann mér minnir í minninguna Jón Ársæll hafi tekið það að þá sagði en ég er ekki einn, ég er með rollurnar mínar já, skilur það við þurfum alltaf að vera í einhverju tengslum já og þetta er sko já, gleðjumst yfir tengslunum sem við eigum og verðum þakklátt fyrir fólki okkar og muniði líka að særindi eru bara oft góð að því þau geta leitt til dýpri tenginga skilur þú veist að ef við getum nýtt það sem að vandan til þess að tengjast á dýpri átt að þar liggur heilbrigðið okkar þú veist að við nærum að skilja hvort annað þar sko við erum með spurningu úr sal já
og þetta er alveg típisk spurning og ég ætla að umorða hana aðeins. Hvernig á að takast á við áskoranir sem tengjast tengdafjölskyldunni þegar skortur á mörkum, til dæmis þegar þau skipta sér af eða segja særandi hluti? Hvernig er hægt að eiga samtal við maka sinn þetta án þess að hann upplifa hann þurfa að velja milli fjölskyldu sinnar og maka? Getur þið deilt ráðum og innsýn í hvernig byggja má upp heilbrigð samskipti og mörk í svona aðstæðum? Ég er með langt svar og svo erum við stutt svar. Já. Og við ætlum að fara aðeins yfir langa svarið. Fyrst og fremst, takk fyrir þessu spurningu. Okkur finnst gaman að fá svona spurningar. Það er mjög gott. Þetta er erfitt og takk fyrir að deila þessu með okkur. Þetta er mjög algeng áskorun samt í parsambandum. Og fyrsta lagi þá þurfum við að skilja aðstæður áhrif. Kannski við skoðum þetta út frá Píu Melody að þá mótast tengdafjölskyldan ofta fyrir reynslu og skilurum úr æsku og þessi tengdafjölskylda sem þetta lýsa notar svona stjórnandi hegðun eins og fílustjórnun eða særandi athugasemdir sem getur bent til skorts á heilbrigðum mörkum í samskiptum. Já. Þú veist að ég held að enginn sé viljandi að reyna með hann, skilurðu, þú veist. Það er allavega mjög fáir. Já, en ég held að oft fólki sé kannski ógna að það sé að upplifi að sé að tapa ykkur og þá hagi það sér alls konar. Sko, ef ég má að setja inn í þetta, ég hef alveg fengið til mig fólk þar sem að mjög oft konan upplifir að tengdamóðir sín sé í raun og veru bara alls ekkert ánægð með það að hún sé að taka soninn af sér. Já, það er alveg, getur komið svona nafnstrengurinn þarf að slitna. Já, og ég held reyndar að þetta sé bara alveg eitthvað sem að gerist. Já. Og þá bara bregst að sjálfsögðu tengdamóðurinn við með alls konar hegðun. Algjörlega. Þannig að ég held samt að stjórnsemi, svona mín upplifun af stjórnsemi, þegar við gefum svona stjórnsamir. Já. En ég held að stjórnsemi sé alltaf óöryggi í leit á öryggi. Já. Ég held að við séum alltaf að reyna að finna öryggi einhvern veginn með að hafa hlutir eins og það er alltaf verið eða ég hef alltaf gert þetta svona, þú veist, að því við finnum eitthvað öryggi í því að því við erum ekki örygg inn í okkur. Það er alltaf ótti við hið óþekkta. Já. Þú veist, hvernig bregst ég þá við ef þetta breytist og ég einhvern tíma heyrði ég nú einhverja líkingu, þú veist að þú ert með blindan einstakling sem býr einhvers staðar og bara ef þú færir eitt stól úr, þú veist, það sem mann er vanalega, að það getur bara til þess að getur dottið, þú veist, og meitt sig, eða fattar mig. Þannig að þú veist að fólk vill alltaf hafa þetta bara kunnulegt, ég þekki þetta svona hefur þetta verið, svo kemur einhver nýr aðili inn í fjölskylduna sem að er kannski ekki til í þetta meðvirka umhverfi og hristir svolítið upp í. Og það er kannski svolítið þetta, þú veist þetta sem að var í þessari spurningu, þú veist, sem þú komst með, að sko upplifunin einhvern veginn, þú veist, er það þú sem ert að segja þetta, er það hún? Já, einmitt. Skilur, er þetta komið frá þér eða er þetta komið frá henni? Þetta er klárlega komið frá henni, þú veist þetta. Já. En svo er það sko líka þetta er ekki endilega fólki líki ekki við mann, þetta heita fjölskyldu líki ekki við mann, að því oft getur þetta verið bara ótti breytingar eða óryggi í hlutverki þeirra í lífi makans. Þetta er líka nýtt fyrir þau. Já. Að makinn er að fara, komin einhver annar og hann allt í einu fær sá aðili alla athyglinna og þetta getur alveg verið erfitt. Svo er að greina hlutverkin í þessu sambandi. Hvert er mitt hlutverk? Er að viðhalda mínum eigin mörkum og koma framfæra mínu tilfinningum með virðingu og skýrleika. Það er mitt hlutverk. Hlutverk makans, hann er ábyrgur fyrir að setja mörk við fjölskyldu sína til að tryggja sambandi ykkar fáið þann stuðning og virðingu sem það þarf. Já. Það er hans að gera það. Hvert er hlutverk tengdafjölskyldunar? Þau þurfa að virða mörk hans og velja og þín og velja hvort þau styðji sambandið ekki. Þau þurfa ekki að styðja. Þetta er betra. Þau þurfa með að velja. Já. En þá það bara líka vera þá upp á borði, skilur. En það verður aldrei upp á borði ef aldrei neitt er rætt og er ekki sett mörk. Nei, og það er nefnilega bara mjög oft vandinn að þetta er ekki rætt. Það eru svona skot og pílur oft, sko. Akkurat.
þú veist, ætli því alveg að banna okkur að hitta barnabörnin, þú veist, eitthvað svona akkurat, og þá bara, heyrðu, við erum ekki að banna það, þú veist, þið eru ekki að vilja verið í tengslunum, þú veist, að það þarf að geta, þú veist, vera hægt að segja hlutina, akkurat. skilur, eins og þeir eru og þetta er alltaf flókið, þetta er alltaf erfitt og þetta er alltaf erfitt fyrir að þú segir hvert er hlutverk hans, þú veist, að makinn ábyrgur fyrir að setja mörk við fjölskylduna sína, Já. þetta er alltaf erfitt. Svo er þetta líka, já, að því að svo er pottitt einhver meður svona að stjórnsýmið hana, fattarðu? Engin Og spurning. þá upplifir makinn sig einhvern veginn á milli fjölskylduna sinnar Já, og maka já. síns. Og það er líka erfitt. Já. Og þá verður hann beyglaður og fyrir að bregðast ekki við og svo of harkalega við og þú veist að þetta er flókið sko. En hvernig komum við á heilbrigðumörkum? Þau þurfa að vera skýr, ákveðin og byggð á virðingu. Og þau þurfa sko heilbrigðumörk, þau segja ekki, það er ekki eitthvað, ég læt ekki koma svona fram við mig. Nei. Það er sko, ok, ég ætla að elska mig á Mhm. meðan ég er að elska þig. Mhm. Hitt þessi eitthvað mörk sem eru sett í ykkur svona, Já, það er bara stjórnsemi. Það er bara, þá áttu að setja mörkin allt og seint eða þú bara sjálfur stjórnsamur og ert að fara á skónu þínum yfir þann sem reyndi að fara á skónu sínum yfir þig. En það er svo oft þannig og sérstaklega í meðvirkum fjölskyldum, þar eru bara mörkin oft óskýr eða bara, þú veist, engin mörk eða of mikið, þú veist, óharkaleg Akkurat. og þegar þú ert að setja svona harkalega, þú veist, eins og þetta sem þú ert að lýsa, að það er engin kærleikur í því og þannig ertu bara búin að missa stjórn á tilfinningunum þínum, þú veist, taugakerfið er orðið of þannig. Þannig að þú veist að já, við þurfum að læra að setja þessi mörk í kærleika. Þú veist, mér finnst mjög óþægilegt, þú veist, þegar þið talið svona við konuna mína eða talið svona konuna mína, þú veist, ég vil ekki taka þátt í þessu, eitthvað svona. Þú veist en þeir sem eru aldnir upp í meðvirku umhverfi, þeir kunna yfirleitt mjög oft ekki að setja mörk og að því sögðu rosa gott að segja að það á ekki við allstaðar. Skilur, að við erum ekki alltaf meðvirk allstaðar. Nei, alls ekki. En þeir líka kunna oft ekki að virða annarra manna mörk. Nei, og þá þarf maður að, þú veist, að vera bara alltaf eins. Já, og þetta er bara, maður þarf að læra þetta, við þurfum að læra þetta. Ef okkur ekki kennt þetta í uppeldinu, þá þurfum við að læra þetta og við byrjum ábyrgð því að við erum á fullorðin. Ég var búin að setja hérna svarið, hvernig hún ætti að segja þetta við maka sinn. Ok. Þegar þau segja hluti eins og er þetta frá henni, þá finnst mér ég ekki vera metin og það særi mig. Sko, svo þurfum við einhvern veginn að hvetja makan til að hjálpa okkur hana, þú veist, og að skilja mörg við fjölskyldunum er ekki að velja á milli. Þú ert ekki að velja á milli út af þetta mörg. Það heitir ekki að velja á milli. Ef fjölskyldan tekur í þannig, þá mæli ég með að koma í fjölskylduráðgjöf. Því þá er fjölskyldan mjög lasin. Já. Þú veist, hérna, þá getur maður sagt eitthvað eins og svona við magasinn, sko, ég skil að þið þykir vænt fjölskylduna hérna. En þegar þau segja hluti sem særa mig, finnst mér við ekki vera í sama liði. Já. Ég vil að við vinnum saman og finnum leiði til þess að eiga heilbrigð samskipti við þau. Skilur þú veist, þannig að þarna ertu líka að gefa makanum, þú vilt ekki að hann velja á milli. Nei. Þú vilt að þið vinnið úr þessu og vilt að þið náið einhvern veginn og svo er að takast á eigin tilfinningar sem getur verið flókið. Miklu betra að kenna öðrum tilfinningar sinna, ekki? Það er það. Já, þú hættum að líða. Já, nema það er ógeðslega óþægilegt. En skilur, maður heldur þetta sé the easy way out. Já, alls ekki. En það er svo sannarlega ekki, þetta býr bara til miklu dýpra vandamál. Og það er sko, þegar við hugleiðum mörkin okkar, sko, þá er svo mikilvægt að við séum ekki taka ábyrgð á hegðun annarra. Já. Og ekki heldur á því hvort að makinn geti sett þessi mörk ekki. Þú getur ekki heldur tekið ábyrgð á því. Nei, og þess vegna er svo mikilvægt inn í svona, því að þú veist, þetta, við erum að tala tengdafjölskyldu hérna, þú veist, að það er fyrirspurning. Já. Þetta á ekki alltaf bara við það, þetta getur líka bara átt við inn á vinnustað, þetta getur átt við í vinasamböndu, þetta getur átt við, þú veist, við fyrrverandi maka eða svoleiðis, að það er svo mikilvægt að við stöndum með okkur. Þú veist, að ég standi með mér, að ég seti mín mörk gagnvart öllu þessu fólki og svo verði bara að treysta því að annað fólk geti séð sig og sett sín mörk. Algjörlega. Þú veist, og auðvitað er það sárt ef að maki ræður ekkert við það, en ef við erum tilbúin að vinna að því saman, skilur, þá er það alltaf eitthvað inn í þetta. Af því að sko fyrir meðvirkan einstakling sem eru að koma kannski bara í sína allra fyrstu bara pælingar með þetta,
að þá á meðan að hinn kannski aðalinn búin að vera að vinna eitthvað með sig, að þá tekur það tíma fyrir hann líka að komast áfram. Algjörlega, og þess vegna þurfum við að gefa honum kleift að takast á þetta á sínu hraða. Já. Algjörlega, sko. Svo við erum að líka styðja hvort annað. Og svo er það þessi að reyna að búa til einhverju lausna með að nálgun. Þú veist, skipuleggja umræðina í rólegu umhverfi. Þú veist, ekki á kvöldin þegar við erum þreytt, ekki þegar við erum stressuð. Nei, Þú og veist, ekki í streitu, ekki í þú veist, þegar við einmitt tökum púlsinn og hann er aðeins og hraður, sko. og skilgrinni markmiði, hvernig viljum við hafa samskipti með fjölskylduna? Mhm. Af því að ef að báðir vita að við viljum hafa þetta gott, þá er það líka verið svo góð grundvöllur að þessu samtali. Þetta byggja hún á það. Já, og sko, æfa sig, hvað getur viðkomandi sagt þegar ég segi þetta og vera svolítið undirbúin undir þetta. Mhm. Þannig að, Sko, þetta, já, ég nota stundum hérna svona, ef ég má fara inn á aðeins, þetta með smyndlingingar og annað svo gott, sko, og líka bara ef maður séð eitthvað, að ég tala stundum þáttinn hann að Your Honor, þegar að sko sonur dómarans keyrir á dreng sem deyr, sem er náttúrulega bara hrikalegt og allt það, og dómar segir bara, herri, já, við förum bara tilkynum við þetta bara, við förum bara í fyrramáli þegar hann stakk af, sko, látum vita af þessu og svona, þú veist, og hann náttúrulega veit alveg hvernig verið dæmt í því og allt það, og þá gerir, þú veist, og þeir eru sammála og þeir fara, svo labbar inn lögreglustöðina, þá sjáðu það verið að tilkynna foreldrunum að drengur sé dáinn og viðbrögðin og allt það, og hann tekur strákinn og hann bakkar út og hann segir, þú ert ekki að fara að segja frá þessu. Sonurinn, þú veist, pappinn er bara eitt stæðsti glæpamaðurinn eða mafjósinn eða eitthvað í bænum, sko. Þú verður bara drepinn og gerir það, sko, þannig að við erum ekki að fara að gera það. En það sem hann gerir er að því að sko strákurinn var að fara á leiði móður sinnar sem að annarkvort þegar átt afmæli eða dánadagurinn eða eitthvað svoleiðis. Hann tekur hann, þau kaupa blóm og þeir fara og hann segir, legðu blómvindin hérna niður. Stráknum að mig minnir, þú veist, fannst þetta eitthvað pínu kjánlegt og hann segir, nei, legðu hann hérna niður og svo segir þetta. Af því að þá er þetta komið í líkamsminnið þitt. Þannig að þú ert einhvern tímann tekin og spurður, þú veist, hvar varstu, að þá getur sagt, þá ert ekki, já, ég var með blóm, hvernig blóm, ég var með hérna bara, hvernig blóm, skilur, þá veistu að nákvæmlega þú ert búin að gera þetta. Og þess að segja það er svo mikilvægt fyrir okkur að æfa okkur. Já. Eins og með svona. Það verður svona að brjóta á okkur, eitthvað. Nei, strákur. Nei, við erum ekki að fara inn í það Það er tjók. Það sem við er að við séum að mata sko líkamsminnið okkar. Þannig að þú veist að þegar ég stend frammi fyrir kannski tengdafóreldrum og ég hef verið með mörg svona dæmi inni hjá mér og það er kannski verið að setja út á klæðaburðin. Að ég sé fyrirfram búin að æfa mig, þú veist að ákveða hvað ég ætla að segja og ég er búin að æfa mig, þá er svo auðvelt að ná í líkamsminnið og segja, já, finnst þér það? Áhugavert, já, mér líður mjög vel svona. En þú veist, og svo bara var ekki í boði hérna eða eitthvað, eða skilur og halda svo bara áfram. Akkurat. En ef maður er ekki búin að æfa sig, þá veit maður ekkert í hvað maður er að ná. Svo mikilvægt þetta geta samtal, skilur við líka, þú veist að þetta er ákvörðun okkar beggja. Alltaf. Þetta er ekki, já, hún vill að við séum þetta svona, eða hann vill að við gerum þetta svona, heldur bara að þetta er, okkur þykir ótrúlega væntið, þetta ótrúlega væntið með þetta virða það. Já. Mína ákvörðun. Og svo er það bara að leggja áherslu á þitt samband. Þú veist að tengdafjölskylda mun alltaf á ákveðin áhrif en með skýrum mörkum og góðum samskiptum getið þið varið og styrt ykkar parsamband sem að er náttúrulega mikilvægasti þátturinn fyrir ykkur og það sem skiptir ykkur mestu máli. Og það er líka mikilvægt að segja það uppátt að parsambandið þitt er mikilvægasta sambandi sem þú átt hérna á þessari jörðu. Þú átt ekkert mikilvægara samband. Það er ekki mikilvægara samband við fjölskylduna þína og ekki við börnin þín. Af því ef parsambandi fer á hliðina, þá fer allt annað á hliðina með því. Og það er aðeins sem þú valið að verja lífinu með. En það er kannski líka gott að segja þetta, að þú ert að tala um þetta, þú veist að styrkja sambandið, þú veist að það er grunnurinn að öllu. Skilurðu? Við verðum að vera einhvern veginn með það í lagi, þetta er svona súrefni skríman bara. Já. Og já, tengdafjölskylda mun alltaf einhver áhrif en það hristir, þegar einhver fyrir að taka á meðvirkni þá hristist upp í öllum kerfum, öllum og fólk höndlar ekki enn hristing. Nei, en svo sest þetta, þú veist, ef við viðhöldum bara mörkunum okkar, við erum bara mjög skýr, notum einfalda setningar, þú veist, helst alltaf bara sama,
að þá fattar fólk það er búið að loka þess að ég kemst ekki inn í hana, hættir að banka á hana. Já. Þetta var langasvarið, þú veist, og bara líka að muna með virðingu og heilbrigðumörkum þá styrki í sambandi ykkar, þannig að þið finnið jafnvægi sem virkar fyrir alla aðila. Og svo er að stuttasvari hérna, talaðu við makaðinn og segðu, þú veist, þegar þau segja svona, þá finn ég fyrir vanmátt og ósamstöðu. Þú veist, þegar þau setja út á mig, þá líður mér svona. Ekki ráðast á þau, segðu bara hvernig þér líður. Þú veist, hjálpaði makanum að setja mörk, þú veist, þetta er ákvörðun okkar beggja, ég myndi þakka fyrir að þau getur stutt okkur, ég myndi finna staðist að þetta getur stutt okkur. Þú veist, og svo er að forðast að setja makan í valstuðu. Þú veist, þú velur milli mínu, við hefum aldrei, þú veist, það er rosa skrítið að vera að láta fólk velja á milli. Já. Skilurðu, þú veist, að ef þú ætlar að tala um þennan, þá ætla ég ekki að tala um þig. Þetta er svaðaleg stjórnsemi, sko. Já, og sko, já, nema bara báður aðalega komist að þeirri niðurstöðu, þú veist að einhver aðili sem virkilega hafa slæm meiðandi áhrif, það er allt annað, sko. Ég segi það er svo gott að nefna það líka, sko, að auðvitað undantekninga frá öllu. Já. En þetta er samt svona, þetta er ekki góð samskipti að vera að láta fólk velja á milli. Nei, og þá maður líka alltaf að spyrja, af hverju er ég að því? Þú veist, hvað er að gerast innan með mig? Hvað er hræddur við? Af hverju líður svona? Já, engin spurning. Og þá er maður oftast hræddur við að missa maka sinna, þá er miklu betra að deila þeirri tilfinningu, heldur en að fara í þetta að missa vin sinna, hvernig það er. Þannig að einblín og lausnir og stuðning í stað ásakana, hafðu skýr mörk sjálfur eða sjálf, ekki taka ábyrgð á þeirra hegðun eða viðbrögðum og einbeittu þér á þínum samskiptum við makaðinn. Svo er að bara styrkja sambandi ykkar. Skipuleggja tíma þessi einblínu að rækta tengslin og ræða hvað virkar best fyrir ykkur. Þú veist, þannig að tala við maka, hvetja til marka, forðast að setja fólki í valstuð og hafa skýr mörk sjálf og styrkja ykkar persónulega samband. Með góðum samskiptum og skýrum mörkum getur unnið saman að því að leysa þetta á farsælan hátt. Þetta var nú svolítið skemmtilegt. Það er ekki? Jú. Maður er svolítið mikið að fást líka við þetta inn í herbyggi, sko. Þetta er oft vandi. Ég veit að þetta er algengur vandi. Já, og ég sé alltaf þú veist, það er alltaf bara rosalega gott fyrir fólk að koma að taka púlsinn á sér, kíkja í ráðgjöf, fá svona, eins og maður kallar oft, þú veist, að fá lána dómgreind annarra, skilurðu, faglega aðstoð, þú veist, hvað við erum í þessari stöðu, við rötum ekki alveg út, þú veist, er eitthvað þetta að gera og skoða sig bara sjálf, sko. Þetta er alveg geggja maður, þannig að við erum með stefnumót mánaðarins. Já, við ætlum að fara, þetta er náttúrulega bara geggja, þannig að 20% afsláttur alltaf að Grazi, mæli með, þetta er æðislegu staður, notalegur hlýr og alltaf, en við erum að fara í pizzaskólan. Já, við ætlum að fara í hann. Þeir eru nefnilega líka með svona pizzaskóla og pastaskóla. Já, ég var að spá maður að gera það kannski date í febrúar. Hver veit? Já, ég veit það, en við ætlum að prófa þetta, þannig að við verðum svona undirbúin og getum sagt ykkur frá þessu febrúar. Já, og þannig að svo Laugarspa, það er algjör negla, sko. Já. Bara 2 fyrir 1 líka æðislega tilboð og þetta er sko, þetta er eitthvað sem maður gleymir ekki. En þannig að þið fylgist vel með því. Við erum ótrúlega þakklátt ef að þið myndu deila þættunum okkar og gefa okkur umsögn á Spotify eða podcast eða þar sem það er að hlusta og endilega deili þættunum að við viljum að sem flestir fái að njóta þess að hlusta á þetta. Við vitum að þetta hjálpa ótrúlega mörgum. Já, meirum en maður grunar. Meirum að grunar, en við þökkum kjærlega fyrir okkur og við verðum með annan þátt bráðar. Lausnin fyrir þig.